Nupa khat akicheng thah khat hin akichen jou hon a chun, mi um behseh lou mun thip mun khat na honeymoon man khom ding ati hon in, ache hon tan ahile, achena mun hon a chun nikhat nini jou a hin aloinu chu thilha ho hin ahin bolchah tauvin ahi. Thilha hon ahin bolchah jou a kona ajipa aloipa chu toh ipi ti hinkho ahin man hon ding hitam? Nahet nom ding ahin, thusim hi ajon chan gei kat lela nana ngai dingin kahin teme. Chule a film min hi Honeymoon ahin, 2014 a chu release ana kibol a ahitai. Movie kipat hin akicheng thah nupa khat hi akimu in, numeinu min hi Bea ahin, pasalpa min hi Paul ahi. Amani jong akicheng thah ahi hon jeh chun akingai lheh jeng hon in, akilungset lheh jeng hon in. Chule phat chomkhat honeymoon nomtah hinkho man khom ding, kihuilhah ding ati hon in, hiche jeh chun mi um behseh louna mun thip khat na che dingin akihou hon in, hiti chun mun thip lah mun khat na kihuilha ding chun akihou hon tan ahi. Phat achen ahile jing nikho hi ahung hitan, jing nikho hin amani jong mun thip lah mun khat na che ding chun akigong hon in ache hon tan ahi. Ache che hon in ahile phat chomlou kah chun aga lhung hon tan. Alhun hon chun insung chun alut hon in ahile nom asa lheh jeng hon in hiti chun akidai pan hon tan ahi. Phat ache chen ahile jan jong hi ahung hitan, amani jong alum khom hon tan. Alu khom hon a chun Paul jong chun Bea akisemna, akivonna chu ave in ahile alung alhai ngei jeng in ahi. Hiti chun ahung kicholdo hon tan ahile jan khang, jan thim a imut nop hon laitah hin amani chu in pam langa kona torch light a hung kikho in, ahinla amani chun ahe hon pon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amani jong vadung lah a chun akichem hon in, kong in akitol hon in, hiti chun Bea jong chun kisil ding atin ahile, tui chu vot asah val, dap asah val jeh chun akisil tapon, akichep khop seh nan phat na chun ahung kile kit nan tan ahi. In ahung lhun hon a chun, in a um nilhum ding chu ahithei poi ati hon in, akim avel a mi umna ho aga vah lele ding ati hon in, ahung potdoh hon tan ahile, mun khat na chun restaurant kisut chu ahin mu hon tan. Amani ma chun kagilkel hon e ati hon jeh chun hiche restaurant mun chu ahin delphei hon tan ahile, asung ahung lut hon a chun koimacha jong customer hi khatcha ana um pon. Asung a chun mi khat hi ana um in, hichepa chu lunghang tah ana um in, koma thil um ho chu apeh lele in ahile, amani jong atijat hon jeh chun ahung doh go hon in ahile, restaurant neipa chun Bea koma chun, Bea nahi ham atin ahile, Bea jong chun aga ven ahile, aneo laiya aloi ho ahi chu ahin hetan. Hiche phat chun amani jong akikolto hon in, ipi titi kikhosah u ham ti chu akidongto hon tan ahi. Hiche restaurant neipa min hi Will ahi in ahi. Amani jong akihoulim lim hon in ahile, hiche chun Will aloinu chu ahung doh in, Will loinu chun, ipi dinga hiche laiya nahung hon ham, hichea konin potdoh loi hon in atin ahile, Paul teni chu alung adong hon in, Will chun, ahipoi, agelse hon hi in, kaloinu hi anatna aume, akisuh lou jeh in ahita chu seikha ahi atin ahile, amani jong chun henge henge tin ahin dalha pai hon tai. Phat ache chen ahile jan ahung hi kit tan, Paul teni jong chu akijam hon tan ahile, hiche chun Bea chun Will te insung chu aga agel in ahile, Paul chun adaijin, ole, Will chu na ex ho dan ham tin adaijin ahile, Bea chun imacha jong aseipon, hiti chun amani jong jan nomtah in akicholdo hon tai. Jan khang jan vai a chun Paul hi ahung kingkhang tan ahile, aloinu Bea chu alupna hon a chun ana um tapon, aumlou phat chun ama jong alung adongin, insung ho chu ahol lele tan ahile, amu jou mong mong tapon. Ajo jona chun window kihong chu ahin mu tan. Window kihong amu phat chun ama jong thim le lutna chun in pam lang chun apotdoh in, aloinu chu asamin, ahol vel jeng tan ahile, ajo jona chun aloinu chu mun khat a saguh keuva ana um chu amu tan. Hiche phat chun aloinu koma, inati ham atin ahile, aloinu chun aloipa Paul amu mu chun apengin ahile, Paul chun, peng hih in atin, hiti chun ahin pom phei in, insunga chun ahin pom lut in adong tan ahile, aloinu chun imacha jong aseipon ahile, Paul chun adong teitei jengin ahile, Bea chun, kakhang manga kachedoh kha ahi, ahin tin ahile, Paul chun, kaloinu hi itia bon hitia um khalouva, hiche jan hi iti um meng thei aham, atin atahsan pon, alungdon chu toh. Ahile, navon nasongkhol ho hoilang gei gamai tam atin ahile, Bia chun imachan jong adonbut tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah ahin Bia jong chun breakfast ding asemin ahile, Paul chu agalut in ahile, a break kan jong chu ana vam jeng tan, hitia asuhsah umlouva aum jeng chu Paul hi alung adong behseh jengin, aloinu koma chun, "I nati ham, i nati mong mong ding ham," sei jengin, ahilouva le tua hi doctor koma iche hon teitei angai e tin ahile, Bia chu anom pon, ada kut kut jengin ahi. Phat ache chen sun hi ahung hi kit tan, sun ahin Paul jong chun Bia chu vadung lah a chun kongin akitolpi kit tan. Hichea chun ukeng ho hi amanin anui nui ni ding chu aseiyin ahinlah Bia chu amasa a bang chu hitalou chun lungphamo tah chun aumin, chutilouva avon ho jong asutnin akisil chop jengin ahile, Paul chu alung adong lheh jengin ahi, ajeh chu amasa a bon adap mi tia kisil nomlouva tuni chu iti um ham atin, hitia aum hon phat chun aman jong ahin puidoh loi chelin in lang hin ahin pui kit tai. In ahung lhun jou hon jong chun Paul chun i nati mong mong jeng ham tin adong dong jengin, chutilouva amal lah ho jong chu iman ape bang, iman akhoi bang hon aumin, hicheho jong chu iti um ham tin adong dong jengin ahile, Bia chun, "Thoukangin ape ahi," atin akilep lep jengin, imacha jong aseipeh pon ahi. Bia jong chun Paul in thil atoh ho chu achim behseh jengin, lupna chun achen aga imut tan ahile, a imut petna chun Paul chun atahsa ho chu ave lelen ahile, thil akitoh khahna ahilouva le ipi ti um ham ho hi aum chet chut in, hicheho amu u chun Paul chu alunggel hi athi thei tapon, thil khat vang hi aum ahi, hiche hin a ima aseidoh lou ahi bouve atin, ama jong jana agamuna lang chu gahol ding atin ache tan ahile, aloinu Bia ana umna mun lah a chun ajana akivon ji von ho chu ahin mu tan, von ho chu aven ahile ipi ham hi amanin, chutilouva keng nung khat jong hi ahin mun, aven ahile ama keng sangin double ahin alenin ahi. Ama jong kichat tah chun in langin ahung kile kit tan. Ama jong insung ahung lutna chun aloinu chu phatvet in ana kive in, dialogue hi ana khen tan ahi. Aumdan hi aloipa toh Paul toh akinah hon ding dan, aga panna ding dan chun ana bolin ahi. Hiche amudoh phat chun Paul jong chu alung adong cheh cheh jeng tan, aga lutnin ahoupi in ahinlah aloinu chun ahoupi pon ahi. Phat ache che kit tan ahile jan hi ahung hi kit tan. Paul jong jan imu thei talou chun aloinu chu achang jeng tan. Chomkhat jou chun aman jong aloinu chu umkhompi ding atin ahinlah aloinu chu ada tan ahi. Hitia ada phat na chun Paul jong chun, "Najan von kivon in," atin ahile, Bia jong chun, "Kajan von anen e, akot e, hilang hon aum e," atin ahile, Paul chu alung ahung hang tan. "Najan von hiche langa chun jan lhah na naumna mun a chun kaga mu e," atin asei tan ahile, Bia chu akinglap jengin ahile Paul chun, "Aumdan hi Vil toh hitia hin umkhom hon dan chu na," tin ahou tan ahi. Amani jong chu imut ding ti hon tan ahinlah, tila banga ajinu jong chu aum tapon. Mut kisuhmo tah in aum tan. Midang toh kingai a bangin aum tan ahile, Paul ding chun ahahsa lheh jengin, Paul jong chu alunggel hi anom mong mong thei tapon. Paul chu a imu thei tapon, akhang khang jengin ahile jan khang ahin, apam langa kona amasa a light kikho bang chun ahin kikho tan ahile, Paul chu alung adong lheh jengin, athoudoh in ameithal akichoi in ahile light chu athi kit tan. Ama jong apam lang chun apotdoh pai pai in ahile, mi alhai lele tabang hon thim le lut lah chun ahin mun, ama kichat chat na ding chun ameithal chu akap tan ahile, ajinu Bia chu ahung khangin, ina kon chun ahin ven. Paul in jong aloinu amu phat chun insung chun alut in, kot window phaten akamin parda adah in, aloinu kom chun, "Gamla hon mi kamu pel jap jap e, potdoh phal lou ahi," atin. Chule jan nilhah a hiche langa ana che jong chu, "Vil toh nakimuto hon ham tin ken kana gel e, mi keng nung jong kamu e," atin ahile aloinu chun, "Hiti chu ahipoi, kakimuto hon poi, hiti chun gel hih in," atin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Bia jong chun a diary a chun letter hi ajih in, hiche chun Paul min ho jong hi ajaosah in ahile, hiche pet don tah chun Paul hi ahungin, Paul ahung hung chun aman jong a diary chu asel tan ahi. Phat chomkhat jou chun Paul jong keng nung umna lang chun achen ahile, amasa amu sang chun ana len cheh tan ahile, alung adong lheh jengin, ati aja lheh jeng tan ahi. Hiche jou chun amani jong vadung a chun kong hin akitol kit hon tan, nga akimat hon in, Paul jong chun aloinu koma chun, ahipoi e, eini jong hiche lai kona iche doh vah hon angai tai e. Ahilou a le thil boi ding hi hung um tei ding ahi, boi tei ding ahi, atin ahile, aloinu Bia chun, ipi dinga em hiche lai muna honeymoon mang dinga ihung hon hilou ham, idai kile pai hon ding ham, tin aja ada in ahi. Bia jong chun Paul chu aga nai in ahile, Paul chun ahin tu in asongkhol chu aga hopi go tan ahile, akal kah a chun thisan hi ahin mu tan. Amu phat chun alung adong lheh jeng tan. Akou lam chun ave in ahile, Bia jong chu in lang in ache in, Paul chun Bia koma chun, ahipoi e, lou in in che popo hite, hilou a le iboi teitei hon ding ahi, atin ahile, Bia chun, ima jong hung hi mai thei hi, atin ada teitei in ahi. Hitia ada teitei phat na chun Paul jong chu alung ahang in, ipi pi le vil teh in lang khat vei hile kipha popo hen, atin, vil teh in lang chu ajon tan ahile, aloinu chun ahin del in, gal a kon chun vil aloinu chu aga ven, aga mun, ave ven ahile, iti sei ding ham, thilha ho cha tabang hin achat in, alung adong lheh jeng in, aloinu jong chu akoma chun ahung um in, ama jong chun aven ahile, aloinu jong chu vil loinu bang chun natna tabang, thilha hung soh dih dih ho tabang hin ahung um tan ahi. Hitia aloinu in akihoupi lai tah chun, vil aloinu chun kong akiman in ana jam tan ahi. Vil aloinu achedoh phat na chun Paul jong chun adel phei in ahile, vil in akikhuh lukhuh chu ahin mu tan. Lukhuh chu aven ahile, thisan themkhat hi ana man in ahi. Paul jong chu alung adong cheh cheh jeng in, hiche phat chun vil aloinu umna insunga chun aga lut in ahile, banga chun aloinu in asut bang bang a chun letter khat ana kijih kit in, hiche chun alung adong lheh jeng, ipi tup ma ham, itup ma hitam, tin alunggel hi aboi lha jeng tan ahi. Hitia ahet thei lou phat na chun ama jong ahung potdoh in ahile, akhel langa li khat hi mi bang bang khat hin ana ve ve jeng in ahi. Ahinla ama chun ahepha pon, agenthei bang chun aumna in a chun ache in, aloinu diary chu ahol in, amu phat chun aven ahile, hiche langa a handwriting akhutsut chu akibang chet jeng in, hiche phat chun aloinu koma chun, nang kaloinu nahi e, kaloinu hoiya um hitam, tin adong in ahile, aloinu chun, naloinu kahi hel em, atin ahile, Paul chun, ahipoi e, vil chu athisa ahitai e, aloinu hon atha ahi e, tua nang jong nahin tha ding ahi e, in langa kache ding ahitai e, atin gari chabi chu ahol in ahile, gari chabi chu amu mong mong tapon ahi. Hitia Paul in chabi ahol lai tah chun aloinu chu bathroom in alut in kot akibon khum in ahile, Paul chun aloinu chun asel ahi seh in, hiti chun bathroom kot chu atat hong in, akaidoh in, adong in ahinla, asei mong mong pon. Aloinu chun, naloinu kahi e, tin asei teitei jin, Paul jong chun lupna chun alup seh in, hiti chun akhut akeng ho chu akanpeh tan ahi, ahen tan ahi. Aloinu jong chun, naloinu kahi e, ati teitei jin ahile, Paul chun, katahsan behseh ahi, atin, ama chun a-i khat lai chu aga soh tan ahile, asunga chun thil khat hi ahin mu tan. Thil khat asoh khah phat na chun, aloinu chun ladoh in atin ahile, Paul jong chun asatdoh tan ahile, kidah um tah, khao tabang bang ho hi ichan ham hi ahin satdoh tan. Ama jong chun apai in ahile, hiche kidah um tah khao chu ahung hing in ahi. Hiche phat chun Paul in jong aloinu kihen ho chu alham in, aloinu chun, nangin gamla a namu tabang bang chun, ken jong hiche nilhah chun katoh in, hichu kham ding katin ahinla, kakham man tapoi e, tin asei tan ahi. Paul jong chun aloinu chu aven ahile, alungset lheh jeng in, aloinu hilou ding chun agingmo tan. Aloinu jong chun Paul koma chun, ahipoi, koi ana val jeng e, tuang hi nao kavop hitam, kahe tahih e, atin ahile, Paul chun apetpet na in langa chepi jeng ding atin ahinla, aloinu chu ada in, hiche lai muna kona iche hon lou ding ahi e, tin adalha jeng in ahi. Aloinu jong ada mong mong phat chun Paul jong chun alhan ahile, aloinu chu in pam langa kona light khat in ahin kho kit tan. Hiche chun aloinu chun ipi asei ham vang chu amu phul chun chun in akihe tapon ahi. Paul jong akicha cheh cheh jeng tan. Light ahung thi a chun aloinu chun ahin naiphei in, aloinu chun Paul chu akhen in, khohelou chun akoi in, jing nikho ahin kong ahin akhut keng ho akanpeh in apuiphei in, vadung lailung tah chun aloipa koma chun, nang nasochat ding kadei jeh a, hiche lai twi sunga hi kalelut ding nahi e, atin ahile, Paul chun, hitia hi nei lelut na ahile kathi ding ahitai, khongai in atin, ahinla aloinu chun, khongai louva chun, aloipa chu twi sung chun alelut tan ahile, hiche chun Paul athi tan ahi. Paul alelhah jou a chun, aloinu jong chu in langin akile in, insunga chun TV a ajipa toh akichen hon nikho a video kikap ho chu ave tan ahi. Hitia TV achanga avet pen a chun, Paul aloinu jong chu atahsa avo ho chu ahung kikhel tan, Will aloinu atahsa tabang chu ahung hitan ahi. Ama jong chun ave ven ahile, hiche pet don tah a chun Will aloinu chu ahung tan ahi. Will loinu ahung a chun, Paul aloinu chu in pam lang chun apuiyin, gamlah langa chun ache hon tan ahile, hitia ache hon laitah chun, Paul aloinu chu torch light, light vah khat hin akikhoh in ahile, gamlah a aloipa toh Paul toh aumkhom lai ho chu ageldoh in, hiti chun phat chesa hinkho ho chu akilang peh in ahi. Aumdan hi, Will aloinu chu thilha ana hi in, thilha ana hi tah jeh chun aloipa chu ana that in, aloipa atha jouva, tua Paul aloinu chu ana bolchah kit chu ahin, hiti chun Paul aloinu jong chu athisa hi ana hitan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.